Hallitades läks ta mööda tolmavat teed. Ööd veetis ta metsades, järvede ääres või jõekäärudes. Päikese tõustes aga sõtkus ära tule aseme, pildus hõõguvad tunglad laiali ning kõndis jälle edasi. Tal polnud kiiretega sihti ning ta oli veidi iseärlik. Tihti seisatades joobus vahelduvast maastikust, aimutas lindude sirinat ise rõõmus ja lustlik. Vahel peatus mõnel järvekaldal ning rohuslebades vaatas tundide viisi valgeid pilvi kõrges sinenduses. Ta oli pikk ning lahja, ta suured silmad olid täis rõõmu ning ta nimetas ennast Toomas Nipernaadiks. Uudishimulikkude pärimistele vastates naeris ta laia suuga ning rääkis, et rändavad samuti veidi ringi, et vaadata, kus poolt maa õige lahti on. Tõepoolest, mitte asjata ei kujutanud omaaegsed karikaturistid kallitit nii sageli Nipernaadina. Portree, mille kirjanik sõnadega maalib, näib olevat valminud peeglisse vaadates. Ka hingepeeglisse. Kallit on rääkinud, et Nipernaadi idee tekkis tal ühel teatri etendusel rütmilise elamusena, ühe mehe sammude kajana. Need sammud, need rõõmsa ja omakasu püüdmatu, isikliku vabaduse nimel end seltskondlikest konventsioonidest vabastanud vagabundi sammud saadavad Kailitit läbi kogu tema loomingu. Ja tundub siis, et ka läbi elu, sest mõnikord ei saa sealgi öelda, kus lõpeb fantaasia või müüt ja kust algab päriselt olnud. Nagu Nipernaadigi rändamised, mis algasid varasuvel ja lõppesid siis, kui viimane lapike maad valge lumega kattus ja ta ise vabast ja vallatust poisist keskealiseks väsinud kirjanikuks saanud oli, nii läks meiegi matk läbi suvise Nipernaadiliku Valgamaa ja vihmase sügise novembrikuisele Rootsimaale, Örebro linna, mille kalmistul kirjanik puhkab. Oma reisil rääkisime me Kailitist paljude inimestega, ja mitte niivõrd kui kirjanikust, vaid rohkem isast, onust, perekonnatuttavast, sõbrast. Kalliti puhul on see ehk raskemgi, sest on ta ju isegi kirjutanud. Kui on väärtusi, siis kõnelgem nendest, mitte aga nende loojast. Sellest hoolimata tahaks kas või aima misigi teada vastust küsimusele, mille Maret Vaa lahkuvale Nipernaadile järele hüüdis. Ütle, kes sa oled? Ütle, kes sa oled, pikk sirge mees, elegantselt pähe asetatud kaabuga, minemas pikki ormesta mõisa alleed langevate lehtede all sügisesse uttu. Suur pikk mees, viimseni sirge seljaga. Miks see kell jälle kumiseb? Mulla pääl maad ligi madalalt, sa ju see südame sisse. Mulla uksed mustad uksed, lahti löödud kõrged uksed. Eluksed on madalad, valupäevas astu jalle. Miks see kell jälle suisa sulemist Nipernaadi vileviisi. Miks see kell jälle kumiseb? Sa ju see südame sisse. Rade.
August Kailiti isa, ehitusmeister August Kailit. See oli 1914. aastal ja on maetud seal Aatrika almistule oma abikaasa juurde. Teie jaoks oli ta vanaisa? Jaa, ta oli minu vanaisa, keda ma ei ole ise näinud. Ja tema abikaasa, seda ta küll oli meie juures maal, siis kui ma olin 2-aastane, aga ma muidugi ei mäleta sellest midagi. Pärast vanaisa surma siin Laatres õigelt Sirgulinnas tuli vanaema Tallinnasse oma Annast tütre juure elama ja no külastas ja oli ka oma teiste laste juures aeg-ajalt. Kust kaudu see kallitate suguvõsa siis siia Laatrisse üldse jõudis? No ega seda nii väga kaugel ei olegi teada. On teada, et umbes 1850 või natuke varem tuli Asti järve äärest liivlaste alalt elama Valka, kas ostis omale maja või ehitas omale maja, Peeter Kailit. Ja ta oli abielus saksastunud hollandlannaga ja neil oli sündis siis 3 poega. Kõige vanem oli August, keskmine oli Jakob ja kõige noorem oli Karl. Vanemast vennast Augustist sai samuti ehitusmeister, ta õppis Riias Hassemani firma juures. Kuu ta hiljem saati siis ka kõik oma pojad. Minu isa oli Karl, kõige vanem poeg, 81. aastal sündinud. Firma saatis ta siis õhtu, praeguse mõistjärgi õhtu tehnikumi, mille ta lõpetas ja isa sai sama firma, ehitusfirma juures puidutööde osakonna juhatajaks. Ja muide juhatas 1910. aastal Saarema Kuressaare lossi rekonstrueerimisel puidutööde käiku. Ernst keskmine vend, sündinud 1888, saadeti täpselt sama teed pidi ja lõpetas ka sama õhtukooli ja temast sai Tisleri tööde osakonna meister. Ja kui aeg jõudis Augusti kätte, saadeti ka tema sama teed käima. Ja no meie perekonnas oli siuke ütelus, et no jah, et kahest vennast said ikka korralikud ehitsmeistrit ja tislerid, aga kolmas oli looder, et sellest ei olnud midagi, et sellest said kirjanik. Ja see oli muidugi öeldud naljatoonis ja samal ajal et selge teadmisega, et tal olid sügavad nii-öelda kirjanduslikud huvid. Ja mõlemad vennad, nii Karl kui ka Ernst, aitasid Kailitit, August Kailitit sel perioodil Riias õige tugevasti. Nii et Kailit sai juba ajakirjanduses Riias jala talla lätikeelse ajakirjanduses. Kaugemale, kui nüüd selle Peeter Kailitini ei ole seda asja juureldud, ega täs raudselt on teada, et Peeter Kailit oskas liivikeelt ja vanaisa August Kailit teadis üksikuid liivikeele sõnu. Nii et sellest võib järeldada, et Kailit on liivlastest. Peeter Kailit oli liivlastest pärit. Ja kodus räägiti minu isa sõnade järgi tolle ajal nii saksa, eesti, läti kui ka vene keelt. 85. aastal umbes ja kutsus Graf Berg Sangaste mõisa omanik ja lossiehitaja ta enda juure tööle. Loss oli küll siis juba peaaegu valmis, tähendab oli ainult sisetöid mõningaid, aga kõrvalhooned praktiliselt veel puudusid. Ja nende ehitamisel osales nüüd minu vanaisa üsna hoolega. Ja kui ei olnud parajasti mõisas tööd, siis võttis ta vastu ehitus ülesanded või nagu August Kailit noorem ütleb, et sillast kuni lossideni tegeles ehitustöödega Lõuna-Eestis, Tahevas, Koikülas, ka osalt Lätimaal.
aga nüüd ütle asja, kas siin oli ka kõrtsihoone vanast? No, aga siin on, kui ta on tehty, siis on, et tõesti hoones ja asemale kõrtsihoones ei ole tehty. No jah, nii küll, jah. Ja. No siis on ikka pead õige maja olema. Ja, õige, eks ju. Ja kaua siis esi oled siin 30 aastat juba ja kus varem pelasid? Siin Võrumaal. Võrumaal, jah. Seal Orava valla. Oramaale esi ka Võruma miis. Rõuga ligidelt. Rõuga. No siis on tuu ikka õige maja. Mu vana esä eläsi siin 4 aastat. Ja koskil 1285 või 21 kuni 25. aastani. Ja 4 aastat siin eläsi ja siin sündidel siis viimane lats, tuu kirjanik August Kailit, siin sellel majan. Kailiti noorusma sangaste on avarate vaadete, sinendavate kauguste, kohisevate metsade ja perekate külade maa. Bernard Kangro peab selle maastiku eripäraseid jooni üheks põhjustest, mis panid aluse Kailiti nii eripärasele ja vähe eestilikule suhtumisele loodusesse. Mitte sünge vaenlane, kelle vastu peab küünte ja hammastega võitlema, kes ala lõpmata kive, adraette ja liigvet teinamaale saadab, vaid ilu, vaheldusrikkus, küllus, meeleolu, hing. Issand rohtajad, kus rändab muretu matkaja. Teiselt poolt kuulub sellesse pilti ka sangaste mõis, haruldase pargi, uhke lossi ja sangaste krahviga, kes oli August Kailitile risti isaks. Inimmaastik, millega noor Kailit kokku puutus, ei piirdunud ainult perekonna ringiga. Lapsepõlvest tähendas see mõisarahvast ja isa ehitustöölisi, hiljem koolikaaslasi Valgas ja Riias, sõpru Tartus. Perekonna puhul on aga huvitav märgata, et siingi on Kailiti suhtumine hoopis teistsugune kui näiteks Tammsaarel, kellel noorte ja vanade vahekorrad ikka teravalt kujutatud. Kailite toodangus aga puuduvad pea täielikult vanemate ja laste ning õdede vendade vaheliste tunnete vastuolud. Millest siis selline teistmoodi olek? Kust tuleb mees, kes kirjutab nippernaadi, mille kohta ütleb Kangro, et see raamat poleks saanudki sündida, ei jõuka peremehe tagakambris ega vaese popsi hurtsikus, kehvas sulase nurgas ega pedantse maakooliõpetaja kitsas toas, vaid et selle raamatu võis kirjutada ainult Kailit. Üheks võimalikest vastustest on Kailiti viimane novell Võõras veri. Üha teravamini tunned, nagu oleksid rännanud võõras ümbruses ja tallanud võõraid radu, mis olid küll kaunid, kuid mitte sinu omad, mitte sinule määratud. Küllap sa teadsid seda isegi. Teadsid juba varajasest noorusest peale, kuid siis aitas sind kitsusest üle su võrratu üljus ja hoolimatu trots. Pealegi just see sul polnud teist valikut, nagu pole valikut männil, mis on sattunud üksikuna lehtpuu metsa. Tormisel ajal on tema sünge mühin hoopis valulisem ja seepärast ei sobida haabade ja kaskede vaiksesse sahinasse. Võidakse kaotada oma rahvas ja oma maa, võidakse põlvkondade jooksul unustada oma esiisade keel, ega see aita midagi. Jäädakse siiski selleks, millise vere su esiema on su südamesse tuksuma pannud. Ja Kailit on üks ääraseid piirialade inimesi, kelles pole ülekaalus ühegi rahvaveri. Välja arvatud ehk see, mille kandjaist autor Rein Malvetil ennast viimaseks järele jäänuks tunnistada laseb. Selles mõttes on piirilinn Valga Kailiti puhul lausa kujundiväärtusega. Miks sai Kailitist eesti kirjanik? Kust läks piir? Ise on ta tunnistanud. Eesti meeldis rohkem. Vaimne Eesti tõmbas rohkem enda külge, oli julgem, arenenum, avaram. Võibolla kummitas kuskil sügaval ka liivlaste vana vaen selle rahva vastu, kes nad endasse sulatas. Praegu, vaadates säde rahvamaja varemeid, kus Kailit ja Visnapu omal ajal furoori tekitades, mitmetelgi kirjandusõhtutel üles astusid, kerkib küsimus, kust läheb piir veidi teise nurga alt. Üks on aga selge. Kailiti elutöö kuulus Eestile ja ta mõte oli seotud meie rahvaga ja selle saatusega tihedamini, kui mõnel puhast verd eestlasel,
kelle rahvustunde mõni juhuslik tuulepuhang itta või läände puhub. Kallid mulle pooleldi ristiisa, sest hoidis mind käte peal ristimise ajal. Ja selle pärast ma tunnen teda no, sellest ajast peale õieti. Ja me olime ikkagi küllalt ligidased sõbrad, sellest ajast peale muidugi. Ja väiksest peale oli ta teada kui onu Auts. Tendab oli ema noorem vend, keegi ei kutsunud teda Augustiks, kõik ütlesid Auts. Ma mäletan, kuidas tema siis ta tuli võib-olla kuskilt. Kas Berliinist või kuskilt või oli see varem igatahes. Ta ütles, et läksime kahekesi jalutama ja ta ütles, et ostab mulle ükskõik, mis ma tahan, majustust. Meil ei antud kodus kunagi martsipaani. Kas sinna sai kunagi martsipaani? Ei mäleta küll, et ma sain seda. Igatahes, kas seal on mõru mandlid sees või midagi niisugust, minu ema leidis, et see lastele ei sobi. Ja mina teda hirmsasti tahtsin. Ja me olime just stuude akna juure saanud, kui tulid Under Jaatson. No ja hakkasin siis muidugi Kailitiga juttu ajama ja me läksime sealt edasi ja edasi ja sattusime siis lõpuks, kuna ära läksid ühe Uuna keldri juure. Tallinnas oli just Uuna keldri tall. Ja Uts ütles, vaatad seda, ma sulle nüüd kindlasti ostan ilusad õunad. Kas sa tahad? Aga ma olin väga tagasihoidlik ja ma olin väga korralikult kasvatatud. Olukirpeks ei saanud. Ja ütlesin, jah, aitäh. Ja eluaeg ei see pettumus mulle meelde. Ja. Kuidas on selle ilusa kirjaga, mis ta sulle kirjutas? Mis on nendest? Ta on mulle palju ilusad kirju kirjutanud. Mis üks viimaseid, kus sa siin õpetad kooli ajal? Ta õpetas mind juba enne, kui ma kooli läksin. Ja ütles, et pea nüüd meeles, et sa kunagi ei politseidega ega kooliõpetajatega vaidlema ei hakka, sest nende sõna jääb alati peale. No jah, see on ju kaht sorti mälud. Tegelikult ühed on Eesti mälud ja teised on ruotsalised. No Eestis sa käsid Lenderis, eks ole? Ei käinud, mind pandi Prantsus Lütseumi. Prantsus seal oli... See oli kainti üks aasta, siis ma läksin sinna harilikku algkooli sõjani. Sa rääksid kirjanikud ja rande kogust. Visnapuu oli ju dramateatri juures. Yeah. Ja seal oli palju need noorte etendus ja nukur teatrid. Ja papi rääkis veel mitu aastat, kui ükskord Visnapuu kõlistas. Ja papi aga sõjaga, et ma ei taha üldse sinuga rääkida, ma tahan Preili Kailitiga rääkida, ütles Visnapuu. Ja siis oli mingisugune teatri etendus, kus ta oli, et ma võisin tulla, seal oli see direktori loos. Ja kui seal kedagi ei olnud, siis mina ja minu sõbrad võisime käia nende noor etenduste nii palju, kui me tahtsime. Ja käisime ka muidugi nina püsti ja sabali. Sabalingas ka. Ja mis nüüd on, minul teie perest on jäänud, see on see ideaalne läbisaamine olnud kogu aeg ilma igasuguse tüge ja pahanduseta ja valju sõnata. See oli... Ega papi ei saanud ju pahandada, see oli teise võimatu ettevõtte, kui tahtis ka. Kas sa proovisid? Jah. Nagu üksugused parejad jõmmid on 14-15 aastased ja proovisin ka mõnikord. Sa ütled täpselt samuti nagu nüüd juba kahjuks kadunud Erna ütles, et noh, et mõnikord läks küll selle ärmi peale hing täis, aga noh, ei saa ju nende kallitudega pahutada. Kallit on kirjanik, kellest on Eesti ajakirjanduses oli kõige rohkem karikatuure. No, et, ma võin hea karikateerida. Ja muidugi, ma ei mäleta seda arvu, aga see arv oli kaugelt üle 300 enne karikatuuri. Ja mis oli kalliti nende välimuse juures äärmiselt imponeerinud. Noh, noorena ta oli vivalik, aga ütleme, keskiaasta muutus hästi selliseks kompaktseks, soliidseks, pikaks meheks, kus juures tema see kukla joon, tada normaalse inimesel kukkal läheb nõksuga. Aga tema nagu ta peale hakkas, siis juhti kandu välja. Vaata lätlasi. Lätlasel on kõik esindusel. No ma ei tea. Ei, mis tema juures eriti imponeeris oli see, et vähemalt nii kaua, kui mina teda nägin, nagu 44 aasta sügiseni, ta, noh, tema hoiak,
oli sirge. Ja nüüd takka järgi võib öelda niimoodi, et nii füüsiliselt kui ka vaimselt oli ta ikka väga sirge mees. Kui pikk siis kallit oli? Ei oska täpselt öelda. Üks jutt on 2 meetrit 3, üks jutt on 1,95 meetrit. Ühes karikatuuris selle nendest kirjakoopiates, mis sa tõi, oli 2,5 sülda. Ega nüüd need hakipüksid, mis ma eelmise reisiga siit tõin, need on noh, mulle õla. Minu esine näin, minu olen nad siia maani. Ja kõige ta üle 2 meetri ei olnud. Ei seda ma ei usu. Ei olnud üle 2 meetri. Sinna ligi ta oli. Aga sinna ligi küll, jah. No igatahes ma tean seda... Mul on tundmus millegi pärast 1,96 või 1,97, aga see võib ka olla ainult no, tundmus. Ja see tundmus ongi, et tähendab, tema hoiak oli niivõrd sirge ja ideaal, et me vanuses kõik kukume kokku. Tema liikus niivõrd sirgelt ja üldse eriti sellest, kui ma nagu vaatas üle selle. No igatahes mina tean, meil Nursis olid noh, need vanad veskihooned, eks ole, ja need uksed. Ja. Uksed olid sellised, et normaalne inimene ja natuke pikem normaalist inimene käis seal vabalt läbi. Aga uks pidi vea alla laskma. See probleem oli urvestastav, jah. Mujal ka, tal oli ju tihti peale igasugused armid peas ukse postidest ja värkidest. Temal oli erakordne selline kanduvusvõime. Suhtuda oma vestluskaaslasse või kellesse ta tahtis hästi suhtuda. Ta võis ka väga mürgine olla, kui ta tahtis. Ja tamustas ära. Aga keda ta tahtis nii-öelda kellegi kas aidata või mõista või teist juhendada kunagi. Ta oli erakordne võime viia ennast samale tasemele. Ja sa rääkisid mitte kui ühe kirjanikuga, mitte kui ühe onuga, aga sa rääkisid nagu mees mehega. Ja see oli tema juures äärmiselt sõike meeldiv joon ja ma eriti 100 aastate algul ja nii leidsin väga suurt tuge endale lihtsalt selleks. Ma leian, et seda väljendan teise tagul pidi. Ta mitte ei läinud ise alla teise tasemele, vaid ta tõstis siin tõdes ja seda ma olen tunnud. See on kaunis raske oletada, et ma oleksin suutnud tõsta. No jah, okei, kahe vahele siis. Aga seda mäletan ju mina esimesest aastatest, et ma ei olnud ju kunagi laps titta, ma olin ju alati inimene. Ei no, see oli põhimõtte. No, see oli põhimõtte. Ja ühesõnaga inimene ei oma tegudest vastuti. Kuule, aga kas sinu kuulajast läks laiali see ilus laul, mis õeti koselt alguses sai see sünnipäeva laulu Hoosero Ohmore Rabindranata Gomme. See oli omikune laul. Ja sünnipäeva omikul lauluti 3 korda. Iga tähes oli niimoodi, no me lugesime kosel igasuguseid asju. Minu väike õdi ossi siis parajasti kokku niisuguseid asju, no Heinrich Anton Lechtweis. Lus Röövel ja sama pitt. Ei, 30 aastat armastust ja truudust Kalju koopas. Ja siis 51 annet A10 kopikat. Saksa keisri proua käis seda koopas kahvaatamas. Ja siis jälle siis näiteks Rinaldo Rinaldini ja kõik need... Ja 3 musketäri, see on teine kategooria. Ja, aga ühesõnaga neid vanu raamatud. Mm-hmm. No aga mina lugesin parajasti, ma tean, Rabindranath Tagoret, mingisugust niisugust ilusat. Ja autos tuli küsimus, mis sa välja ei tule, mis sa loed. Otsin, et ma loen Rabindranath Tagoret. Oh, Rabindranath Tagore. See ei kirjuta mud, oh, Oosero, oh, Moore, Rabindranath Tagore. Ja pärast tiini siis... Meie perekonna sünnipäeva laulukas. Elvi hakkas laulma, ma ei tea, kas see... Aga siis ei mõtles meloodia välja. Tähendab, see on mingisugune operetti meloodia, ma ei mäleta. Operetti meloodia, aga see kõrgutseb või kuskil mingisugune niisugune meloodia. Ja siis see jäidi niisuguseks sünnipäeva lauluks. Pärast me saatsime seda telegramiga. Telegraafi võtnud vastu. Kood. Ütles, ja mis see tähendab? No ma seletan ära, et Oosero Moores on vene keeles, tähendab Eesti tähtedega küll, see tähendab järvi ja meri ja niimoodi. Aga mis tähendab Rabindranath Tagore? No aga lõpuks siis ikkagi Eesti post oli ikka kaunis haritud inimesed. Kui ütlesid, et see on see India kirjanik, siis läks ikka läbi ka. Kas seda laudi siis kõikide perekonnaliikmetes?
sünnipäevad. Ja. Aga see oli... Ja mõnikord ka veel mõni sõbra sünnipäevaks sai ka veel. Aga mitte hommikul, see mitte hommikul. Aga see meloodia ei tule praegu. Kusero, more, raabin, raanata, koore. Kalliti 50 aastane sünnipäev. Oli ka üks väga meelejääv elamus, sellepärast see langes juba sinna aega, kus kõik ei julginud tema juure tullagi. Suur osa ei ole. Ja, no Vares oli siiski saadud tervitus ja ma ei usu, et see oli telegram, ma arvan, keegi oli toonud. Aga Alle oli seal, Metsanurk oli seal. Gens oli seal. Gens. Meie olime. No, ma ei tea, kas Visnapu... Laidoner ja Soorlen. Ei, see oli ikki vanast õhtus. See oli Laidoner. Neid olid juba läinud selle. Neid ei olnud. Aga igatahes ma mäletan, et sünnipäeva kõne pidas Kallit ise omale. Ütles, et mis olema Eesti rahvale teinud. Et Soome raadios minust räägitakse, täna Läti raadios ja Hollandi raadios ja igal pool nüüd räägitakse minust, et ma saan 50 aastat, aga Eesti raadio vaikib. Eestis ei tehta minust välja. Taheti teda maha karjuda, et ära räägi sellest kõik ja mis sa sest räägid. Tus aga mina räägin täna, kui millal ma veel räägin, kui minu sünnipäev on. Nüüd see oli väga ilus kõne. Ja siis tema pidas veel loengu Allele, et miks sina kurat? Punaseks läksid, nii umbes. Ja Alli istus minu kõrval ja rääkis mulle pärast, et tal oli palju võlgu. Selle pärast, tal oli palju võlgu, ta pidi ikka minema. No ta oli siis, ma ei tea, kohtuministriks või ministriabiks või kelleks, ta oli jurist määratud. Ja Metsanurk istus teisel pool ja see katsus ka midagi rääkida, ikka taes ma jäin enda kahe vahele. Ja see vist päris kerge ei olnud. Ja Gents nagu öeldud ütles, et no näis, kas me veel homme kõik oma kodudes oleme või lähme. Kas see sünnipäev oli viimane, kui te kallitid Eestimaale? Ma ei ole mitte päris kindel, aga mul ei ole lihtsalt meeles rohkem. No kindlasti nägid. Aga võibolla nägid. Pool aastat oleks see vahepeal mõelda. Jah, aga ma ei mäleta. Mina tean täpselt, kuna ma isa Eestis viimati nägin, kuna mina ja ema tulime varem Rootsi ja tulime ära Kaupmehe tänavalt. Ja ma arvan küll, et ma kunagi unusta, kui me saad läksime isa siis akna välja vaatasin. Võiks te meile rääkida, kuidas siin saab korda praegu välja näeb, sest siin elas kunagi aastal 35-44 kirjanik Kallit. Ja siin on kõik ringi tehtud, siin elavad juba teised inimesed, siin on kaks korterit kahe perekonna peale tehtud ja köögid on eraldi esikus tehtud ja siin ei ole enam mitte midagi samamoodi nagu ennem olid. Kas te elate ammu juba siin? Jaa, mina elan juba siin 20 aastat. No siis
Ja ega te muidugi teagi siin varem on elanud? Üks polkoonik elas ja läks Pärnusse. No ja siis muidugi. Ja see polkoonik tuli siis kohe pärast Kailiteid? Vaat seda mina ei tea. Aga no, seda, kui mina siia tulin, siis oli igatahes polkoonik siin. No, nii et teil on praegu siin siis kaks... Need omad, kaks perekonda, jah. Kaks perekonda, jah. Ja tähendab, siin pool otsas on siis mitu tuba praegu? Kaks tuba. Kaks tuba. Ja seal on kaks tuba kaks ja tuba. Köök. Aga varem oli nagu siin tähendab, üks, kaks, kolm tuba. See üks tuba siis läks nagu sinna kaks. Võib-olla küll, jah. Seda, ma ei tea seda. Ja köök on teil ka juba kaks. Ja... No ei, köök on lihtsalt koridoris tehtud niisama omal pime köök. No siis meil seest ei ole tõepoolest mitte midagi teha. Ja siin ei ole mitte midagi vaadata. Aitäh! Uksed on ringi tehtud ja kõik on ringi tehtud. No suur aitäh! Vabandust seda üritamist! 1944. aastal lahkus Kailit Eestist peaaegu viimasel hetkel. August Mälk kirjutab sellest oma mälestustes. Me otsisime neil päevil tihedamini ja pikemalt üksteise lähedust kui kunagi varem. Ei läinud päevagi, mil me ei olnud tundide kestel koos kõnelemas ja muretsemas, mida muud me saimegi teha. Ja me olime jäänud liiga kauaks kinni, kõnelema ja arutama, kuni äkki saatuse käsi oli juba nii ligidal, et kohkusime sellest. Mäletan nii ime selgesti meie viimast õhtut linnas. Linna evakueeriti, põletati pabereid ja akte. Koos nõega langes pimendatud linna pimedast taevast musti paberihelbeid ja pimedus näis vabisevat kaitsetult maha jäätuvale linnale lähenevast saatusest. Me lahkusime Kailitiga üksteisest draamateatri juures. Ta kadus hämarusse, nagu kustudes tühjusse. Minä mingi äkmõtte aetuna pöördusin Paldiski maante algusest tagasi linna poole, et minna veelkord teatud korteri ukse taha. Ja siis see tuli. Täna öösi. Rootsi kirikku juurest. Ma ei tea, mis ma tundsin, ka mitte seda, mis ma ütlesin, ja ma olin ruttamas minema, kui pöördusin ja ütlesin. Kailit ka. Hea sõnumi andi kõhkles. Inimesi oli võt rohkem, kui väike laev jaksab kanda teatasta. Aga kui ta kuulis, et Kailiti perekond on juba Rootsis, ja et ta on üksi, lausus lubavalt, siis Kailit ka. Ruttasin jooksujalu Kailiti juurde. Tavas mulle ukse. Laskus samas väsinult ise toolile. Üks ainus lamp põles, teised toad olid hämaruses ning Kailit ise näis olevat imelikult väsinud ja vana. Ta ei pääsenud sellest veel välja, kui oli kuulnud, mis mul oli talle öelda. Siis ei kuulatama, tõusis üles, oli nagu juba minemas, kuid ei öelnud midagi. Sa pead nüüd pakkima, tuletasin talle meelde. Pakkima, ta lõi käega. See oli nii ükskõik. Kesköösi saime kokku Rootsi kiriku juures. Mul paar kerget kohvrit käeotsas Kailitil vana raske kohver ja portvel. Veoautod viisid kohvrit miinisadamusse laeva juurde ja siis kadus Kailit mul käest. Tekkis rüsin ja surve. Saksa sõdurite ahelik tulistas üle inimeste peade, et neid tagasi hoida. Laeva ruum oli juba täis ja Kailiti pea paistis kaugelt eemalt üle tihedalt läbi laske paigale suruvate inimhulkade. Kailit siia, hüüdsin maa. Astudes läbi laskepaiga juurde. August Kailit siia, kordasin. Kuid Kailit nagu ei näinud märkavatki. Sisekki pääses liikuma, tuli läbi tiheda inimhulga. Olime mõlemad laevas. Me jõudsime õnnelikult üle rahutu vee. Meid oli emaga saadetud lõunapoole ühte põgenikelaagrisse. Ja isa oli siin Stockholmis, ta tuli tegelikult sai Rootsumis kaks nädalat peale meid. Meie tulime välja Juhaniga 9.9. Ja tema sai siia, mida oli 23.4. Aga siis oli nad siin Stockholmis alguses ühes laagis ja mõni kui hiljem põles see meie laagri peahoone restoraan ära ja siis koliti sealt põgenikud mujale ja siis saime ka kokku kolida uudes laagris. Ja ühele plusse kolisite te? Ja umbes aasta hiljem oli nii, et hakati neid põgenike laagreid likvideerima. Ja rahvast välja paigutama.
ja siis võisid soovi anda umbes kuhu ja kuidas. Ja kuna isa ütles, et tema on kirjanik, tal ei ole vaja linna sisse, siis me saime Örebrust 35 kilometrit eemale ühe mõisa tiim, Schöpingsbergi. Ja sinna sõitu ma mäletan hästi, sest põgenike laager ei olnud tegelikult nii kaugel, see oli Örebrust umbes nii sama tükk maad põhjapool Lukka Brunn. Ja rongi pidi vahetama me 3 või 4 korda ja see oli mets ja vahetasime rongi ja sõitsime jälle metsast läbi ja vahetasime rongi, oli veel metsa. Ja siis olime vahetanud rongi 3. korda vist. Ja teadsime, et 3. peatus on meie ja kogu aeg on mets. Ja ma mäletan, et isa oli ahastuses, et mis ta selle kuse juureal istub. Ja kilometri enne, kui meie rongi peatus tuli, siis avanes see Kesk-Ruotsi põllumaastik. Ja me saime sinna noore perekonna juurde mõisa tiiba. Ja me elasime seal tegelikult ainult 1 aasta, sellepärast, et mina pidin keskkooli minema ja siis kolisime Örebru külje alla teise mõisa teiva, kus mul oli võimalik koolis käia. Ma ei mäletagi esimest korda, mul on ainult jäänud üks pilk silma ees, kui ma nägin väga pikka meest ja ma instinktiivselt tundsin, et see on Nipernad. Sest minu kodus oli Nipernadi, kui mina laps olin väga suur laus, sest ta loeti üksteisele ette ja mul oli jäänud sellest Nipernadist üks pilt. Aga kas see nüüd päris õige oli või võib-olla on see konstruktsioon hiljem, aga see oli nii. Ja me olime ju üks grupp põgenike, kes igaüks tuli nii-öelda ise ilmakaarist, me ei olnud ju, ei tunnud üksteist enne. Ja siis oludes sunnil niiku liitusime, sellepärast, et me oleme eestlased, meil oli üksteist tarvis. Ja imelik küll, aga meil oli tore olla. See aeg oli ju tegelikult raske, kui rääkenda, et me olime just mõni aasta tagasi üle mered olnud. Aga me vist võitsime välja selle eestlase iselumu joone, et huumoriga on kõige kergem raskustest üle saada. Ja meil oli tõesti toredaid olemise. Ja nende olemiste keskpunkt oli kahtlemata G. Ma nimetan G, sest me ei ütle mitte jautsega. Ega kailite kaugus, see oli ainult kirjutas. Nii ta kirjutas oma kirjadele ka. Ja isegi proua kailitid, me nimetasime proua keeks tihti peale. Eli kailitid. Nii et see kee oli kõige näide meie ühiste kokkutulekute keskkond. Absoluut. Ja seal just mis huvitav oli. Siis kailitid olid nii-öelda terve generatsioon vanemad, ennab nende vanuse vahe, kui meie. Minu isa ema oli lõpes samad, aga me ei tunnud kunagi, et nad oleks olnud vanad. Nendes oli ehkki rohkem elutul kui meis, kes me neist olime nii palju aastat nooremad. See on tähendab meie perekonna kõige lähem ringkond Örebru aastate jooksul. Ja perekond ise on kõige parem pool. Siin on Mihkelsonid. Kunstnik ise on ainult oma selga näitanud. Kõks. See on Erika tema proua. Proua Helmi Männik, Aime Õunapuu. Endel Õunapuu ja Jaan Männik, kes ka Kalmistul isa kõrval on praegu. Ja selline seltskond oli seal aias siis sagedasti koos? Jaa, näiteks seal aias või siin või Õunapuude juures või nii. Sünnipäevade pidami oli ühine. Igasugused muud perekondlikud sündimused saadi ju peeti ka koos. Vaatab pererahvas sageli selle pildi peale ja mõtleb nendele aegadele. Mina ütleksin oma poolt nii palju, et kee oli üks
süda Eesti põgenikute seas Örebruus. Sinna tulid väga palju inimesi. Mitte ainult siis, kes Örebruus elasid, vaid ka Arvikast, Stockholmist, Grüthüttenist, väga paljudest kohtadest. Ja kee oli alati uks lahti ja kohvi panna peal, nagu rootslased ütlevad. Ja keel oli harukord, miks see seltskond, see on paljud eestlased, teised, kes siin elasid, imestasid, miks pärast see lühine seltskond nii kaua vastu peab ja mitte tüli ja pahandust ei tule. Selle eest võib teataval määral panna kee arvele, sest tema oskas alati leida erapooletu teemi. Ja siis tema oli väga kaval meesterahvas. Tema ütles üks sõna ja teised panid siis seda hästi pikalt ja laialt seletamasel teemal. Ja siis tema istus ja muheles oma ette vaikselt ja siis korjaselt teatavaid sõnu või väljendusi, mis ta leidis, et olid huvitavad ja pani omale kõrva taha. Ja proova Kaili tuli jälle selle tõttu väga rõõmus, elurõõmus inimene, nagu ta näitlejad aru on. Ja selle tõttu ka tulid vahepeal laulud. See andis väga palju tõukeid inimestele, siin kohapealsetele. Ja tema lahkumisega oli väga, väga suur puudus siin. Tema oskas kuidagi seda eestemeelsust üleval hoida, tema oskas kirjanduse vastu huvi äratada, kui kellel ei olnud küllaldaselt seda. Ja siis oli väga huvitav, näiteks see proua Kõks oli põgenenud, elas Saksamaal ja seal oli ka Visnapu. Ja need olid väga sõbrad oma vahel, siis ise on selle Visnapu abikaasaga. Ja Kee oli ju väga suur sõber Visnapuga. Ja tihti peale, kui Kee tulid linna, elasime kesklinnas ja nagu te nägite, Kee elas natuke üles pool linna. Ja siis, kui nad hakkasid linna tulema, siis proua Kee helistas ja küsis, et kas olete kodus, et me teeme väikse sisse hüppe. Ja siis oli väga kena seda koos olla. Aga ühel päeval helistas Kee ise ja küsib, et kas saame üle tulla. Ja siis oli meil selge, et pilt, et midagi erakordset on. Ja see oli see kord, kui ta sai teada, et Visnapu on ära surnud. Ja see oli ainus kord, kus ma kuulsin, et Kee räägis. Ja me olime vaid. Kuidas me Keega tuttavaks saime? Eestis me ei tunnud üks teist. Aga minu töökoht oli Almbüs ja Keed elasid Urmestas, mis on samas suunas. Ja ma läksin töölt või kontorist või laboratooriumist välja ja see oli väike Vauxhall, selle Vauxhall 10 tööautoks. Ja sõidan seal alleel ja näen ees üks mees pika selge kuklaga ja üks daam ka kõrval. Ja tundsin ära Kee sellest pikast kuklast. Pidasin auto kinni ja ütlesin, et kas te tahate linna minna, siis mahutage ennast kuidagi siia ära. Ja proua tuli minu kõrvale ette istuma ja Kee ronis oma pika jalgadega sinna taha töökasti otsa. See oli nii, seal oli minu attribuudid, millega lehmade juurde ringi seitsin. See oli see, kui tuttavaks saime. Oh.
Muuseas Kaili tõttas mind ka hiiringat just puhastama. Ja see oli meil üks kõige pikem jutuajal, mis mul keega kunagi omad. Nemad liikusid alati igal pool. Proage ja gee, mitte kunagi üksinda. Seda peaaegu ei juhtunud. Aga ma ei tea, kuidas see oli siis nii juhtunud, et minu mees oli nähtavasti keega üksinda linnas kokku saanud. Ja veel paar sõpra autopere tundid, mida see kõik tuli meie juurde, et nelja viie aeg pärast lõvad. Ja no siis läks pidu lahti. Ja need teised sõbad kordamööda kukkusid ära ja meie keega arutasime edasi. Sest meil oli alati elmus palju puhtunud psühholoogilisi probleeme. Ja eriti palju armastusest ja eriti palju tema nagu uuris naise psühholoogiat, ühe naise kaudu. Ja meie võisime siis rääkida, mõni ärkas oma unest ja katsus vahepeal kaasas olla. Aga lõpuks oli kell oli, mis neil on viie aeg, siis läksime 8 kööke, et nüüd on kõht tühi ja mul oli üks hiiringa, siis tema, mina hakkasin puhastama, et nii ei puhastata hiiringat ja tema puhastas selle. Kunakene, kuidas sa nüüd teed? Ja just. Nii et tema puhastas selle hiiringa ja siis saime veel sinna midagi muud juurde ja siis ajasime teised ka üles. Nii et lõpuks oli kell oli 9 hommikul. Siis kõlistas proua Keele, et kuule Henne, et ma pean vist politseisse minema. Kee oli eile linnas, ei ole koju tulnud. Nii et see oli üks kõige pikemaid. Tema oli ju arvutase istumise võimega. Need oli ju esimestel põlvedel. Ja ega see ei aita võrreldes märguga näiteks. Need oli ju esimestel põgenike aastates nõnda nimetatud aktsia selts. Aktsia selts oli tähendab isa, August Märk, Tubin, ajaloo professor Indreko ja Enn Vallak, kellega papi oli laeval Rootsi tuttavaks saanud. Ja temal olid võimalusi ja seal tehti suvepäevad ka põhjapool. Öörebrut selle sama Luka Bruni põgenike laagri läheduses, sest Vallak oli sinna kanti elama jäänud. Ja see hakkas nii neljapäeva õhtu harilikult peale. Ja teised väitsid, et papi istub seal, sest minutist, kui ta tuleb ja kuni ta ära sõidab, laua otsas tooli taga ja siis jutud kogu aeg käivad. Ja teised käisid siis vahepeal väljas ja vahepeal magamas ja vahepeal sööki toomas, aga tema istus seal põhjalikult. Kõik terves aja läbi ja see oli tal ju ka väga palju akuks oma elus, seal Öörebrus. Kui ta veel hakkas tundma vist, et nüüd enam nii pikka aega ei ole, siis ta istus ja põletas pabereid paar päeva hommikust õhtuni. Ja ma kardan, sinna läks ka näiteks kindlasti teatud see sangaste romaan, mida ta oli ta lubanud juba väiksest peast, päris pisikonil, sest ta lubas, et ükskord kirjutab. Ja seal oli ju teise asju, mis tulnud välja tulnud. Ma olin 78 aastane, kui ta rääkis oma reisudest ja siis ütles, et jah, et kui sa suures kasvad, siis me hakkame kahekesi reisima. Ja mina ka rumal nagu laps ikka, et kus siis mammi jääb? Oh, mammi on siis vanna arte. Ja see juba kuulus mul juba, et tema oli tema 7 aastat noorem. Ma ei tea, kui palju sellest Eestis teatakse, et Kari Kavatsus ei kirjutada omade tegevust. Ta ei jõudnud kunagi sellel nägida. Minul isikult viimane kord, kui ma Kaitid elus nägin, see oli Öörebrus haiglas, ma üks juhtu külasin teda. Tal oli halb olla ja ma mõtlesin, kust otas ma tema juba nüüd juttu, aga nii, et ajal ma räägin. Ja ma ütlesin, et kuule, et räägi mulle nüüd ühte asja, mida ma alati mõtled, et kust võtsid sina selle eesti keele? Sa ei kasvanud ju mitte üles Eesti vabakis. Ja siis tema järsku nagu lõid särama või nagu, tähendab, ta tuli oma sellest olekust välja ja ütles, et jah, meie siunas. Meie ikkagi kaalusin igat sõna enne, kui me kirjutasime. Ja ta rääkis mulle päris pika juttu sellest, kuidas, et nii kuidas peab kirjutama ja kuidas peab seda keelt hoida. Nii et see on minul see. Sellepärast aga ütles, et sulepääs on väga raske tööriist, halb väga palju.
Valevõibapuu kirjutab oma mälestustes. Kuigi August Kallit vananes, ei saanud ta iialgi vanaks selles mõttes, nagu vananemist tavaliselt tuntakse. Ta sirge selge ei vajunud kumarasse ning ta elas ning säras kaasa kõigele teotahtilisele ja nooruslikule kuni oma elu lõpuni. Õieti on see väga imetlusväärne, sest nii illusioonide vabana nagu Kallit oli oma viimased aastad, on raske kujutleda ühtki inimest. Kõik aukuulsuse edu ja õnnetaotlused oli ta ammu jätnud. Elu oli talle selles mõttes täis alasti klaasselget tühjust, millest ta nägi ja pilkend vaevata läbi puuris. Mis on tulevik, ütles ta kord jaheda ükskõiksusega hääletoonis. See, et te tulete ja põletate minu öreprogrammatooriumistuhaks. Selles polnud mingit kibedustega ka pelgu, ainult läbinähtud tõe neintimine. Kallit ise kirjutab novellis Võõras veri. Tundsin, et olin järsku kõigest tüdinud, väsinud, küllastunud. Mul polnud enam soove ega igatsusi, mu süda oli rahunenud ja mõtte saanud lõpliku küpsuse. Ainult puhata, sündimatu laul kinni pigistatud huultel. Heita mõne vaevakase alla pikali, panna pea mättele ja sulgeda silmad. Tunda suure vaikuse keskel vaid maa vaevalt kuuldavat hingamist oma külje all. Saada osakeseks temast. See tundus mulle õndsusena, kõigi küsimuste ja mõistatuste õnneliku lahendusena. 13. novembril 1960. aastal Rootsimaal Örebro linnas Olaus Petri kirikus ütles August Mälk Leina kõnes. Sinu lahkumise pärast kurtes ja siin meie seast nüüd ära saates ei seisa meie vastamisi mitte ainult surma ja pimedusega. Sinu vaimne osa ja see, mis sa oled loonud, see on meie juures alles. Sest kui me nüüd sinu maise keha saadame ära kaduvikku, jääb su nimi tuhandete Eesti kodude raamaturiiulitele kinnitatuna raamatuselgedele. Me pruugime ainult sirutada käe ning selle lehekülgedele trükisõnas kinni pandud read muutuvad taas elavaks. Ja seal sa oled elav Kallit. Kui pärast matusetalituse lõppu krematooriumi auto kiriku kõrvalukse ette sõitis, kus Rootsi kiriku teenrid kirstu väljaviimist tahtsid korraldada, siis protesteerisid Örebro eestlased selle vastu, väites, et see mees pole kunagi tagauste kaudu käinud ega lähe ka nüüd. Tekkinud lühike segadus lõppes sellega, et auto sõitis kiriku peaukse ette, kus siis ka August Kalliti põrm tema viimasele teekonnale saadeti. Miks see kell jälle kumiseb? Mulla pääl maad ligi madala. Saju siis südame sisse. Mulla uksed, mustad uksed, lahti löödud kõrged uksed. Mulla allastu jalle. Elukset on madalad, valupäevas astu jalle. Miks see kell jälle kumiseb? Siuru linnu ime. Sõnalinnu sulgutab suisa sulemist, nippernaadi vileviisi. Miks see kell jälle kumiseb?
prate sydämessä.